Mangupai ma antong Amanta Debata. Didok jolma sangkap Tuhan na boto tolangkana, taida di sadari on Tuhan ada di tengah-tengah kita. Alani i dokter nangkiningan na tua-tua, dokter na mula na rengga marmula jadi. Marmula do berkat-berkat. Baen damang ma, andorang so hujalo bantang. Tangkas didok na tua-tua. Didok pati parimangon tu pasangaphon boru natoras masa martua jadi. Andorang ma jolo tu Amanta na martua Debata. Nunga dialuhon damang, alualuhon ma muse tu siluluan na torop. Nunga dialuhon damang siluluan na torop, alualuhon damang ma muse tu sude warga ni parpunguan na uli pasahat. Baen damang ma gondang mula-mula. Nunga baen damang gondang mula-mula, didok na tua-tua, asa tanggung ma pangidoan nami gondang mangaliat, asa liat ma antong parhorasan panggabean. Tu sampulu marmeme, marmeme anak, marmeme boru. Sahat ma tu bidang-bidang, marbidang anak, marbidang boru. Paidung damang ma sude gondang isi, damang ma na boto i, Tuhanta ma na mamasu-masu. Baen damang ma na hombar tusi gondang liat-liat. Langsung.